Halló, ég forstjóri TIFFS World X Hanke. 500 meðlimir skrá sig á hverjum degi og það vettvangur sem gefur út gjaldeyri með eigni minn. Það kraftaverk að svo margir flykkjast á ábendingavettvanginn. Þekkir þú vef 3? Þetta heimurinn sem Google að undirbúa í 3 ár frá núna hafa hlaðið upp myndum á Google margir hafa táið. Það engin eigandi af myndum af látnu fólki. Þetta arðbært fyrirtæki sem Google og YouTube að undirbúa fyrir 3 árum síðar. Heimurinn hefur breyst vettvangsfyrirtæki þú getur líka gefið út og átt ábendingamend með myndunum sem þú hliður upp á ábendingapallinum. Og eins og Google geturðu fengið mánaðarlega höfundarrétt fyrir myndirnar þínar á ábendingapallinum sem undirbýr þig fyrir heiminn framtíðarinnar ég fulltrúi ábendingavettvangsins. Undirbúa okkur fyrir heim framtíðarinnar. Við að ráða ráðgjafa forstjóra í þínu landi eins og að gerast opinber starfsmaður vettvangsins. Vinsamlegast sendu mér tölvupóst ábendingar alþjóðlegum starfsmönnum tryggð hálaun. Vinna fyrir alþjóðlegt fyrirtæki, vinsamlegast sendu mér tölvupóst, þú verður ríkur, trúir þú á Guð. Þá myndband dagsins skilaboð frá Guði sem mun gera þig ríkan. Fyrra líf mitt Abraham. Ég spái fyrir hvern stórviðburð sem gerist í heiminum. Ég færi þér skilaboð frá Guði sem geta gert þig ríkan. Ég fjármálasérfræðingur, forstjóri TIFFS Platform og forstjóri TIFFS Coin Foundation. Hins vegar fyrra líf hans Abraham. Samnefnari allra guða í heiminum ást. Allar upplýsingar mínar opinberar á öllum samfélagsmiðlum og YouTube. Þú heppin að hafa hitt mig. Áætluð ávöxtun fyrir TIFFS X-hange kynningu 1000%. Markmiðið DEA Coin. DEA mynd tengd eigin TIFFS mynd TIFFS World X-hange. Þetta vörumerkistefna til að bjóða demantsmund á lægsta verði til að minnast upphaf TIFFS World X-hange. Þetta markaðstefna til að kynna TIFFS World X-hange með því að spá fyrir lágmarksávöxtun upp á 1000%. TIFFS X-hange mun stækka verulega eins og Binance kaupa eins marga demöntum og mögulegt Auður þinn mun tífaldast. Fyrra líf mitt Abraham sendir mér skilaboð frá Guði. Veistu sameiginlega gjaldmiðilinn sem allir í heiminum nota. Einn heimsgjaldmiðill 7200 bandarískir dólarar virði. Það mun hækka 30.000% í 150 bandarískir dólarar árið 2025 og í 436 bandarískir dólarar eftir 2026. Það mun hækka 87.000%. Summa bókstafana í nafni þessarar myntar 10. DEA Coin Foundation með marga svona mynd. Þess vegna mun myntin okkar einnig hækka. Kauftu 1000 bandarískir dólarar DEA mynd ég fættist sem kórumaður og dreifði boðskapnum ást og hamingju með opinberun Guðs. Kóreska nafnið mitt Fakvimseong. Trúir þú á Guð? Samnefnari Guðs sem þú trúir á. Ég allal, búta, sakiamuni og allra guða í heiminum ást.
Undanfarin 20 ár hef ég kynst búta, ég og Guði í draumum mínum. Með opinberun frá Guði og himni útvega ég ókeypis máltíðir til 500 svangra manna á hverjum degi. Draumasagan mín og ókeypis máltíðarsagan voru sett í 300 skáldsögur á YouTube. Ég var skýrður í Vatíkaninu í Róm og heyrði rödd Guðs af himni og himni. Ég sá heimsins kjaldmiðil 100 miljón von mynd á himnum. Ég bjó til vettvang til að vinna gdea mynd ókeypis til að skapa heiminn sem Guð vill og nú fjárfesti ég persónulega auðinn minn ókeypis. Sem heimurinn sem ég bjó til tifs vettvang fyrir fólk allan heim sem að svelta og sofa á götum úti án dollara á dag. Gdea kóin sem kóru búar vinna ókeypis var síðar sameinað tippeningum. Endurmerkt sem alþjóðlegt vörumerki og skráð sem tifsmund. Fólk allan heim annað tifs kóin ókeypis. Hins vegar það dýrmætt mynd sem kórumenn borga 200 bandarískir dólarar á mánuði fyrir að ná. Gdea myndskiptin þar sem kórumenn hafa stundað námuvinnslu ókeypis í 10 ár divinex. Eftir skráningu hækkaði það 1.200.000% úr bandarískir dólarar eina mínútu yfir 12 í 80 bandarískir dólarar og lægsta verðið bandarískir dólarar 0.0001. Lægsta verðið á 80 miljónir mynd mun brátt hverfa á gdea myndöflunni. Ef það brýtur hátt verð í tæknigreiningu. Frá 100 bandarískir dólarar til 20 miljónir bandarískir dólarar þú ert kraftaverkaeyja. Draumur kraftaverk. Tifs pallur gdea mynd hefur þegar verið endurheimt með því að kaupa 99% af framboði í umferð frá stofnuninni. Óendurheimt viðskiptamagn aðeins 1% af heildarviðskiptum. Stofnunin hefur keypt allt 99% af framboðinu í dreifingu og býður þér tækifæri til að verða ríkur. 0.0001 bandarískir dólarar lægsta verðið sem getur ekki lengur lækkað. Lægsta verðið á 80 miljónir mynd mun brátt hverfa svindlmynd ég prenta hvítt blað, vinn ekkert og hef engar upplýsingar tengiliði. Svindlmynd virka ekki og hafa engar upplýsingar tengiliði. En við virk á samfélagsmiðlum eins og YouTube, Twitter, hjálp Guðs. Trúðu og fylgdu orðum mínum lofforð mín. Fyndu erlenda kauphöll og keyptu gdea mynd á lægsta verði á divinex kauphöllinni. Ef þú vilt virkilega verða ríkur, mundu eftir sögunni minni. Gdea mynd með lægsta verðið. Þú getur átt fullt af fjórfé með því að kaupa magn á mjög lágu verði og skipta þeim út fyrir fjórfé. Tifs vettvangurinn var stofnaður til að byggja upp alþjóðlegt samfélagsmiðlanet til að hjálpa öllu fátæku fólki í Suðaustur-Asíu sem svangt og hefur ekki efni á einu sinni dollara á dag til að borða. Tifsví þriðji kom dreifir náttúrulega hluta af öllum hagnaði sem myndast eftir því sem hann vex til ýmissa þáttakenda. Framtíðavirði þeirra 200 miljóna Twitter áskrifenda sem Elon Musk eignaðist 2500 dólarar á hlut. Ábendingar ef það mælist eins og Twitter, þá 2500 dollara eigandi á hverjum degi. Tifs ef tifs mælist eins og Twitter.
Ef þú færð auglýsingatekjur á hverjum degi, þá það þinn hver sem í heiminum. TIFFS-vettvangurinn heimurinn sem þú trúir að Guð vilji skapa. Á TIFFS3.com getur fólk allan heim unnið sér inn peninga með einni mynd á hverjum degi. Ef þú átt ekki Bitcoin skaltu búa til þinn eigin gjaldmiðil á TIFFS3.com. TIFFS vettvangur sem skapaður til að skapa heim þar sem allt fátækt fólk allan heim, þar á meðal þeir í Suðaustur-Asíu og Afríku sem geta ekki borðað þrjár máltíðir á dag vegna peningaskorts. Geta lifað hamingjusamlega. Sá sem bjó til TIFFS3.com kóreskur að nafni Kvimseon. Hann notaði persónulega fjármuni sína til að búa til TIFFS3.com og skapa heiminn sem Guð vill allan heim. Heimurinn sem Guð vill ást. Ást getur breytt heiminum. TIFFS skapaði eina leiðina til að komast undan viðjum fátæktar. Hann gefur von fyrir þá sem geta ekki borðað án 1 dollara á dag og þeim sem heimilislausir og búa í tjöldum á götum úti á TIFFS3.com. Prentaðu peninga úr símanum þínum og gerðu þá að þínum. TIFFS3.com fyrirtæki búið til af Guði Abraham sem gagnast notendum sínum. Dreifðu ástinni. Það vilji Guðs. Verða ríkur.